par ma maîtresse, vois-tu ? Votre maîtresse ? Oh non ! Quelle honte ! La fière ! Je ne suis pas à vous, non ! Je suis à mon père ! Ton père ? Mon bouffon ! Mon fou ! Mon triboulet ! Ton père, il est à moi ! J'en fais ce qui me plaît ! Sauvage et détestable. Jamais une beauté ne doit dire demain. Eh bien, faisons la paix. Adieu, la belle. Et qu'on recevrait mieux sans être un bon apôtre. Soufflet de celle-là que caresse du vôtre. Vous vous moquez. Jamais. Je suis laide. Oh, non pas. Rendons plus de justice à tes divins apports. Je brûle. Ignores-tu, reine des inhumaines, comme l'amour nous tient, nous autres, capitaine. Et que quand la beauté nous accepte pour sien, nous sommes braises et feuilles jusque chez les Russiens. Vous avez lu cela quelque part dans un livre. C'est possible. Un baiser. Allons, vous êtes ivre. D'amour. Vous raillez avec votre air mignon, monsieur l'insouciant. Belle-humeur. Non. C'est assez. Ça, je vais t'épouser. Ta parole. Quelle fille d'amour, délicieuse et folle. Que penses-tu de la vengeance, enfant? Pas de pleurs. Laisse-moi te venger. Chez moi, prends-y des habits d'homme, un cheval, de l'argent, n'importe quelle somme, et pars sans t'arrêter un instant en chemin pour vivre. J'irai te joindre après demain. Tu sais, le coffre auprès du portrait de ta mère, l'habit est là. Je l'ai d'avance exprès de lui faire. Le cheval est
pauvre et ce sac pour la seule. Qui donc a fait cela? Eh bien oui, c'est moi seul. Que dira l'avenir? Quel long étonnement parmi les nations d'un tel événement! Sorte qui nous mets ici, comme tu nous en ôtes. Une des majestés humaines les plus hautes, quoi? François de Valois, ce prince au cœur de feu, rival de Charles Quint, un roi de France.